E biaha aki lo tene e di ocho College Fair, pero celebrando 15 aña di existencia. Cada paso un aña, nan ta inspira mas di 1500 studiante cu ta bishita e evento pa haya informacion di con y unda pa sigui cu nan estudio avansa, sea den exterior of aki na Aruba mes. Ya un cantidad di universidad y otro scol halto inscribi caba y a confirma nan participacion na Aruba College Fair 2014. Algun di nan tin hasta 14 aña bin na Aruba, pues a participa den tur e 7 otro edicion di Aruba College Fair den pasado caba y como tal, sa di e balor pa por topa cu studiante personalmente y convence nan for di Aruba caba pa nan sigui studia cerca nan. Bon, nos ta ripara e prome College Fair, eigenlijk nos tin hopi mas scol di Merca. Awokinan el a bira un balans eigenlijk igual di tur dos parti. Nos tin scolnan cu ta bishita nos tur biaha, pero bo ta wak otro scolnan, scolnan hopi mas grandi cu tin miles y miles di studiante, cu nan ta bisa ya, por ta cada 4 of cada hasta 6 aña nan ta bisa ta necesario pa bolbe bin duna un exposure na mes na un pais chikito manera Aruba. Y ta pesey eigenlijk nos tambe ta haci nos evento cada 2 aña, no? Pasobra nos tin poco studiante cu nos por ofrece scol y toch nan tin interes di bin Aruba pa busca studiante. Dus toch ta algo positivo. E aki por conta cu variedad di instancia educacional presente na Aruba, for especialmente Hulanda y Merca, pero tambe for di Aruba mes, cu ta haci tur lo posibel pa por atrae studiante pa sigui studia na cas. E ramo di estudio ta varia ta inclui, pero no limita, na estudio di hospitalidad, medicina, ciencia, arte, tecnologia y mucho mas. Cada universidad ta conta cu variacion mas amplio di facultad pa por scoge for di dje. Nan tin cu haci e esfuerso maximo pa usa e evento aki y aprovecha cu ta na Aruba. Pasobra hopi bia ya bo por bay busca informacion riba internet, pero bo no tin un hende cu ta papia cu bo bek riba internet. Dus bo ta lesa algo, bo ta comprende algo 100%, bo no sa precies kico nan ta referi na dje, anto bo kier haci un pregunta, un hende ta contesta bo, por ta bo ta manda un email, pero despues nan ta contesta bo, pero ora bo tin mas pregunta y kinan bo tin e oportunidad di haci un pregunta, hay contesta back, haci un otro pregunta, hay contesta, bolbe haci un pregunta y asina e conversacion ta cuminsa cu bo ta beneficia di dje sobre ta un back and forth cu ta duna bo informacion y no solamente abo, pero por ta abo a pensa riba algo, pero bo mayor ta banda di bo, anto bo ta bisa e mayor tambe tin un pregunta y tambe ta tenta haak in, anto tambe haci cierto pregunta nan cu por ta studiante ta lubida di haci, no? E evento ta gratis y tur hende ta bon bini. Hopi bes, studiante nan ta opta pa presenta cu nan mayor nan, cu sin duda por duna un bon ayudo den tuma e miho decision pa nan futuro estudio. E mayor por haci, e mayor tambe ta wak hopi biaha aspecto di costo, gasto, seguridad pa e mucha. Cu e mucha studiante hopi biaha ta laga riba, ja, cua studie ta un tiki mas leuk, na unda mi amigo nan ta bay. Bo sa tipo di cos, aunke mi no kier generalisa cu tur studiante ta asina, pero bo ta wak interes e focus di cierto pregunta nan, en general, ta mas fuerte ora e mayor ta einan. E studiante, claro, bo ta hopi di nan ta hopi critico, nan ta hopi bay hopi dirigi, bo sa hopi studiante cu un focus tremendo, cu ta echt bay y haci pregunta nan critico tambe, bo sa manera nos ta stimula studiante nan pa traha un lista di pregunta cu nan kier bay haci, interes nan cu nan tin y bay na scol nan, bay cu bo pregunta nan, compara scol nan y just pasobra por ta bay lesa riba algo riba internet cu tin un scol ta ofrece algo, anto bo ta bisa e scol ey no ta presente, bay na un otro scol, haci pregunta di e opleiding ey cu bo ta interesa den dje. Pasobra por ta, bo ta haya extra informacion cu sea ta cambia bo di programa, of ta bisa, "Hey, e scol aki tambe ta interesante, por ta mi no a pensa riba scol aki, por ta mi kier bay na scol aki." Dus ora no descarta un scol just pasobra ban bisa bo ta tin de momento caba pa bay un caminda. College Fair a cuminsa na aña 2000 como iniciativa di Minister di Enseñansa di tempo ey Mary Wever Laclay. Ora cu no a sigui mas den politica, a opta pa continua cu e iniciativa aki den forma di un fundacion, Aruba College Fair Foundation, como un organisacion apolitico. Ta organisa evento cada 2 aña y tur aña ta sigui crece interes, tanto di scol participante como di studiante cu ta bishita e 2 dia di informacion. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 5. Aruba College Fair ta un evento gratis y ta tuma lugar riba diasabra 1 y diadomingo 2 di november proximo, cuminsando for di 10 or di mainta te cu 6 or di atardi na Renaissance Convention Center. Lo tin un total di 36 booth pa bishita di 26 diferente scol of universidad, especialmente Universidad di Aruba, lo ta bon representa durante e evento aki y cu e booth di mas grandi cu mas informacion y mas facultad pa por convence studiantenan pa sigui studia aki na cas mes.